Ntawm no yog lub qhov chaw kuv tuaj nrhiav hauj lwm ua. Lawv hu hais tias yog lub tshav thauj nra los tus thiab los teev rau qhov chaw tiaj no, los kiab. Tom no yog cov hais kuas lawv lub qhov chaw nyob thiab lawv lub qhov chaw saib xyuas cov tib neeg dhau nce dhau nqes thiab mus los, yuav los mus tus tsheb rau hauv lub qhov chaw no. No yog lub tsev kuv los nyob ua hauj lwm. Kuv tuaj txog ntawm no lawv feeb koob kuv los nyob hauv lub tsev no los ua hauj lwm thiab. Txoj kev ua hauj lwm rau ntawm lub qhov chaw no tsuas yog nyob hauv tsev saib xyuas tim lub maiv teev no, saib xyuas lub kam no, kom lub kam no nws tsom puag tom tej tshav puam, tom tej kab kev, tom tej los rau hauv lub no. Yus nyob ntawm no saib, saib puas muaj neeg phem, puas muaj leej twg tuaj mus ua yam ub yam no rau hauv lub chaw. Tus tij laug tsis ntoo mom sab tom no yog tus thawj coj na, tus thawj coj nyob hauv lub qhov chaw no. Nws yog tus txais tos kuv los nyob ntawm no thiab nws yog tus coj kuv yuav mus saib xyuas tawg ncig rau lub tshav puam no ib puag ncig. Nws yuav qhia tej hauj lwm nyob hauv no yuav ua li cas, yuav ua zoo li nws ua kom kuv paub thiab nws yuav qhia tej qhov chaw tej nrim av nrim kiam hauv no saib, saib xyuas mus txog rau zaj thaj tsam twg na. Nws tab tom coj kuv tawg ncig mus saib, nws tab tom taw tes qhia kuv tej nrim av nrim teb nrim chaw nyob nrim tiaj hauv no. Wb yuav mus tawm ib ncig puag ncig lees tag nrho hauv lub tshav puam loj no mus rau tej cuab yeej cuab xwm hauv no, saib muaj pes tsawg yam nws yuav qhia rau kuv tag tag na. Tus tij laug tsis ntoo mom tom no ces nws yog ib tug neeg siab dawb siab zoo. Nws txais tos kuv los txog ces nws yeej los qhia kuv zoo kawg nkaus thiab kuv yuav raug noog nws hais ib yam li nws ib ke qhia qhov ncauj, ib ke taw tes, ib ke haj tseem zoo siab tias muaj kuv los nrog nws nyob ntawm no, yuav txhawb tau nws nqa tau nws tus hwj chim thiab no ces nws kuj ke hais ke zoo siab, ke pib, ke taw tes coj qhia qhov ub qhov no rau kuv. Kuv los kuj tau noog nws hais kom zoo thiab, thiaj li tsis kuam muaj txhua yam txhua tsav tshwm sim tuaj rau ntawm kuv thiab tuaj rau ntawm nws. Tam sim no wb ho yuav mus tawm ib ncig hauv lub tshav puam no, nej sawv daws nrog wb saib, wb mus saib yuav mus txog rau qhov twg rau qhov twg na, vim ntau kawg thiab deb kawg lawm, yuav mus muaj ntev loo thiaj yuav mus kawg na. Tab tom taw tes tab tom qhia na, qhia zoo zoo li na. Puam no wb mus tawm ib ncig na, wb mus txog ntawm lub tsev. Lub tsev nram no yog lub tsev teev hawm. Lub chaw teev hawm ces yuav teev hawm tus thwv luaj thwv av ntawm no, kuam pov hwj pov yoom rau lub tshav puam no thiab pov hwj pov yoom cov tub txib, cov tib neeg ua hauj lwm zaj thaj tsam no kuam noj qab nyob zoo. Wb tab tom mus ncig lub tshav puam dav, dav loj li loj dav li dav. Tam sim no wb mus ncig mas yuav ncig ntev ntev thiaj li ncig kawg tag rau lub tshav puam no. Yuav ncig ib lwm rau lub tshav puam no thoob plaws me mam rov qab los rau hauv tsev qhov chaw nyob. Tam sim no nws nrog kuv mus ua ke nws yeej los mus loo sab mus loo sab, nws qhia tej yam ub tej yam no txhij txhua rau kuv tib si. Kuv ces yuav tsum noog nws hais raws li nws qhia thiab kuv thiaj paub txhij paub txhua tej hauj lwm nyob ntawm no thiaj ua tau raws li nws lub siab xav, thiab thiaj txhawb tau nws cuab tau nws tus dag zog ntxiv rau ntawm nws tus kheej, kuam nws thiab kuv wb ob leeg nyob ntawm no thiaj sib koom tes ua tau zoo hauj lwm rau cov tub ceev xwm kiam teb Suav thiab Nyab Laj ntawm no. Tim lub nroog ntawm wb nyob no sab rov tid ces yog hauv Nyab Laj lub nroog loj na, Nyab Laj lub nroog los kiab nyob los kiab qab rov nrad na. mus rov rau sab nrad ces npuas rov rau sab Looj Lwj, lawv hais tias Fuv Lus na. Wb nyob ntawm no hu tsheb niaj hnub niaj hmo los quaj vig voog rau hauv lub tshav puam no, qab tshav puam thiab. Hauv lub tshav puam no los muaj ib txoj kev hu tsheb, lawv hais tias tsheb ciav tsheb ciav no ces yog cov hu tsheb na, nws los rau ntawm no tus nra rau ntawm no, thauj nra tso rau ntawm no. Wb mus tav no yeej tsis kawg li na, mus qaug zog tag tsis tau kawg lub tshav puam loj no na. Tam sim no wb los rov qab txog ntawm lub tsev no, wb yuav los saib lub tsev no ib puag ncig, saib tej qhov rooj, saib tej camera yuav tsom mus rau hauv tej qhov chaw ua hauj lwm no kuas muaj neeg phem los yus thiaj pom thiaj paub. Wb ho yuav mus saib lub qhov chaw teev thwv looj thwv av ntawm no, saib muaj tus dab tsi, yuav mus saib lub tsev no hauv saib yuav muaj tus dab tsi, saib txhij saib txhua, kom wb thiaj li paub tau tej yam hauj lwm nyob ntawm no tsis kuam tshwm sim ib yam teeb meem dab tsi. Tam sim no nws yuav coj kuv mus qhia cov cuab yeej cuab tam hauv no, thiab nws hais tias kuam kuv ua tib zoo nrog nws saib tsam luag tej tuaj tsoo tej tsev no zoo li ntawd, nws qhia ntawd. Nws tab tom qhia rau kuv hais tias tej lub no yog ib lub qhov chaw hlawv xyab teev hawm. Cov cuab yeej no puav leej yog pob zeb dawb pob zeb kim nyiaj. Yuav ua tib zoo saib nyob ntsis muaj neeg phem tuaj muab tej no nqa mus lawm thiab muab tej no tsoo lawm ces yuav mag them nqe coj khiab, ces yog yus cov ua hauj lwm ntawm no yuav them nqe coj them rau lawv no na. Ua tib zoo saib tsis tseev kuam muaj ib yam teeb meem tshwm sim rau ntawm nws thiab ntawm kuv no. Nws tab tom taw tes qhia lub tais txhos xyab thiab cov khob rau cawv thiab lub khob rau dej mus txog rau peb lub hwj. Hauv nws taw taw tes no ces yog hauv tus ciav hlau na, tus ciav hlau huv tsheb los, huv tsheb los thauj nra. Nws qhia kuv hais tias huv tsheb yuav los tus rau ntawm ko, tsheb ciav yuav los tus rau ntawm ko, yuav tshem tej nra hauv ko, cov tib neeg tuaj thauj nra tshem nra yuav tshem hauv ko tawm los rau saum cov tiaj no. No ces nws coj kuv mus taw tes thiab qhia kuam paub txhij paub txhua tej yam li ntawd. Thaum no nws ho yuav coj kuv mus tawg ib ncig rov mus rau sab rov tom ub lawm thiab. Sab tod tseem tshuav deb kawg nkaus, wb tseem yuav mus deb kawg nkaus thiaj mus txog tod na. Tom wb yuav chiv mus no ces yog qhov chaw deb kawg nkaus rov qab rau tod na, ho no ces wb tsuas saib txog txij no xwb os. Sib tshuam yog ntawm no, los txog ntawm no nws sib tshuam ntawm no ces nws lawv yuav tus tsheb. Saum no yog saum lub tshav puam loj, thaum no wb yuav mus ib ncig ho no rov qab mus rau puag tom tus ncej teem siab siab na, tus ncej teem siab pom ib co ntsuab ntsuab kaj zuag tod. Sab pem no yog tsis muaj zoo kawg na, lub qaum tiaj tsis muaj zoo kawg thiab cov tib neeg yuav. Tsuas coj nej los saib ib puag ncig ntawm lub qhov chaw kuv ua hauj lwm no ntawm no. Cov qoob loo no yog cov Nyab Laj tuaj ntiav hauv lub tshav puam no rov qab sib ntsib dua nej. Pem roob pem no yog pem lub chaw ntoj ncig, chaw ua si rau tib neeg mus ua si. Pem no nws kuj zoo nkauj kawg tab sis nyiaj txiag ces muaj ntsis hnyav tib neeg tsis tshua mus na. Zaj no puav leej yog cov chaw ua si chaw cog qoob cog loo nyob hauv lub chaw tiaj tsheb ciav los tus thiab ua tus loj tsheb loj tsheb yau los tus no na. Sab tid yog sab rov puag tim cov tsev loj. Ntawm no ho yuav coj nej los saib ib ncig cov zaub qos liaj mus rau lawv cov tsib muaj nyob rau hauv lub tiaj tshav puam loj no. Tsib muaj mas tsib muaj zoo kawg nkaus, cua tshuab tsib muaj co zom zaws thiab kho siab khuv xwb na, tuaj ua suav zog tuaj nyob ua suav tub txib ces saib tej hav nroj tsuag no co zom zaws ces nco nco yus tej vaj tej tsev thiab yus tej liaj teb li na. Coj nej los saib xaus li no xwb na sawv daws kwv tij neej tsa, nyob nyob mam sib ntsib dua.